Sino kada kayo ti adaplano na iti panagbiag? Kayag naman ti imanan. Good. Kinante man J. Karwan, no? Damad la plano, di giti kakabsat J. Karwan. Sino ti adaplano na? Kayag naman ti imanan. Plano. Adamad la plano yung kakabsat. Okay. J. Pasukin. Sino ti adaplano na? Alright. How about Claveria? Claveria. Adamad la plano yo. Okay. Bimasit kay mutan. Napanan ti duma. Aduda na tayo. J. Lawag. Sino ti adaplano na? Una yan. Sino pa itayan? Australia. Sino ti adaplano na kada kayo? Tuko kayo kakabsad. Tuko kayo. Okay. Well, praise the Lord. Adamin plano tayo ti panagbiag. Okay? But my question is your plan God's plan? DJ next. Data ka di planom, kat iso ti plano ni Apo Diyos para gan ka. Ano DJ sa lugsod? Everybody, say it with me. What is the question? Yon. Sino kada kayo ti mayat nga ti plano na kat di plano ni Apo Diyos para ken kuana? Okay. So ti may katlo nga sa lugsod, how do I determine God's plan? What is the question? Kasano iti panang-determinar ko no daytoy ket pagayatan iti Apo, wenno plano iti Apo. Kasanot panangammok iti plano ni Apo Dios iti biag ko. Deta kakabsat ti maysa nga kapintasan ken kasayaatan nga saludsoden ti tunggal maysa kadatayo. The plan of God, you know, the best thing in life is to be in the center of God's will. Bagatay man, what is the best thing in life? The best thing in life is to be in the center of God's will. Sentro ti pagayatan iti Apo. Ti kayat nga kasawan na dakat ti sentro ti pagayatan iti Apo, ti blessing na dayjay, ti blessing ti Apo gan kakit nawaya, gaputa daka iti sentro ti pagayatan na. Kat uray adda dagiti challenges, problema, wano struggles, nga sarangtem, as long as adda ka iti sentro ti pagayatan iti Apo, you have nothing to worry about. What you should worry is if you are in the center of God's will or not. No, napimpintas ti kasasaad takarubam ng musika, that's not your main concern. No, at adut kwarta takaabay mong musika, nabakbak ng latbasit ng musika, that is not your main concern. Tawatan nyo kakabsat? No kanayon nga inapoy di kang kanam, that's not your main concern. Your main concern is to make sure nga daka iti sentro ti pagayatan iti Apo. Naawatan yun kakabsat? Deta, importante nga mindset. Kat dapat kunam tibagim, Apo, kunam sa lugsudam iti Apo, gini Apo Diyos. Am I doing your will in my life? Next, sa lugsudam iti Apo, kat kunam kingkwana, Lord God, am I accomplishing your plan for my life? Ano DJ question? Am I? What is accomplish? No accomplish, kaya't na kasawen, adda malmalpas. Adda progreso ti maararamidam. I do not care how busy you are, how many places you are going, how much money you are earning. Hello? Amen.
if you are not accomplishing the plan of God for your life, you are a failure. Ulitin tayo. I don't care. Kunam kumatibagim, apo, gusto di jay. It does not matter. Uray kasanot kaadut yung ubrat, lugar nga papanak. Hello? Kaadut yung masapsapulak nga kwarta. Nuhan ko mararamid di planum, iti biyag ko, I am a failure. Kasla ko mano karpintero ka, at yung paaramid, deta agpabalay, deta iti ubraem, sa balit inaramid mo, uray nalpas mo dayjay, uray nagmalmalim kapay, uray irason mo nga damot nalpas mo, nohang nga diyang paaramid da iti inubram, you are a failure. So I pray sink in kada tayo amin kakabsat, the value of accomplishing God's plan for our life. Furthermore, dating a message, hala nga para ka dagitay ububing pailaeng, nga napigsa. Siguro kunayo nga natataenganan, 50, 60 kunayo, hindi na para sa akin yan. Para sa mga bata yan, sa mga marahaba pang buhay, para sa mga college yan, para sa mga malalakas pa. Kasi kami, ano naman ang magagawa namin? Nakapsot kami, lalakay kami, babakit kami, adot saksakit min. Ala, sino kada kayo di kasjay? Lakayan, bakitin, adot saksakit nan. Kat agpasbol ka na kunam, hana para kanyak deta, para ka da John Paul deta, para ka da Nico, da Conrad, da kami kat awanan. Hanyo ko maibilang nga kamsat, nga no lakay kayo, bakit kayo, adot saksakit yon, awang plano di apo kang ka. Apay, tanong ko maawang plano ti apo kang kan, kat indala na ka kumana. Ibagang man ka deta kaabay mo, indala na ka kumati ahapon, no awang plano na king ka. Gusto no saan? So, hanyo kong kuna nga, ay para ka, digiti ububing la detoy. No di kat para ka, datayo amin. Agingga nga si bibiyag ka, ada plano ti apo, nga masapol nga aramidem. Okay? Now, next nga, dapat maawatan nyo, at datay general nga plano ti apo, para ka datayo amin. At damat ti personal a plano tayo. Hanga personal, hamo paghan nga dete, gaputa personal nga plano, hanga plano ti Diyos. Ti kayat nga asawan kakabsat, plano ti apo, ngam ti application na personal. Tawatan nyo. At dati general nga plano iti apo, ngam tunudumtengken ka, ijay personal abiyag mo, sa balintot pa nakaipatungpal na. Depende di sitwasyon mo. Di ayan mo nga lugar, di kasasaad mo. Ngam dayti nga plano ti apo, para ka datayo amin nga anak na. Kat it's up to us, nga agpanunot, no kasano tayo, nga ipatungpal dayjay, iti personal a panagbiag tayo. Naawatan nyo kakabsat? Kasla ti arig na kuma, saggaysa kayo, inikak ti talunan. Makaammo kayo, nga magdiskarte, ti talunan nyo. Ngam ti kayat ko, adaaban ko. Naawatan nyo kakabsat? So, nung nagmula ka, Brad, ti sibuyas, kusa, di kita ilasunam, awan? Naupran. Okay, alas sukatan to ti apod sa bale. Try again. Okay? Amumgat hamumananam ti samit ti balay kitagtaltalo no hamo napadasan iti na bankrupt. Deta ti challenge iti agnegosyo. Okay? Deta samit na ti balay iti agnegosyo. Halimbawa si kalasona tin mo lang. Iso na mais, da kamo de season na depende. Ada nagmulat mais itay, ada nagmulat lasona,
Sino pa? Anapin timulayo. Bawang, anapin timulayo. Okay. Basta ti kunak, adan to abang ko At talong ko dito, talunan nyo. So, kanya-kanyang talon. Depende de jay sitwasyon. Kastamot kakabsat, ada plano ti apo kada tayo amin. Okay? Inpatalak na kada tayo dayta nga biyag, kasla talon. Inpatalak na kada tayo dayta nga oportunidad, dayta nga resources, and it's up to us nga magpanunot with wisdom what to do to make sure nga dayta nga impatalag ti apo king kangabiyag ket adaabang dayjay nang ipabulod. Abang kayat nga sa wen nga adda pa kaidaydayawan na. May glorify ni Apo Dios. May tanok adda benepisyo ken kuana nga nang ipabulod king ka dayta nga biyag. That is the meaning of that. So itat kakabsat, discoverin tayo, the title of my message is, The Nature of God's Plan for Your Life. The nature of God's plan for your life. Okay? Now, apay nga, daytoy kakabsat kat itad ko kada kayo. Samantalang kat maysa-maysa, da plano. Ni Luis, da plano na. Di ba? As far as your career is concerned. Ni Conrad, ada plano na ti pamilya na. Ni Nico, ada plano na mag-alat architect. O ni Brother Ray, adamot plano na. Ni Tatay Benedicto, damot na plano. Dito. Amen. O. Brother Jacobo, damot na plano, Brad. O, da plano tayo. Nagtaltalong ka, ng plano man nga imulan. Anong sumarunaw? Mais manan. O. Ni Gani, ada plano na. Damot lang? Sigurado ka, ha? Agasama ko na ni Pastor John. Ni John Paul, ada plano na. Ada wala plano John Paul? Gagasawa? Okay. Now, listen to me. Amin tayo, ada digiting nga factors nga kasapulan tayo nga iplanuan. Pamilya, trabaho, kanda dumapay. Kathan kay kumagakabsat nga makonfuse ta, ti ayan na nga problema ti ado a Kristiyano, nalay nga plano may papanti pamilya, may papanti trabaho, pero hindi niya alam i-connect ang mga planong ito doon sa plano ng Diyos. Hindi niya alam i-connect. So, ti isurok kada kay itang Arabi and the coming Wednesdays is learn how to connect those plans to the plan of God for your life. Tanuhan mo i-connect kakabsat, kasla ka lang electric pan, ngahan nga na isaksak, ijayanta power source, hana agandar. Tatimang pagandar da ita, di kuryente nga gapo, di main power source. So, data nga planong, ti karir mo, ti negosyom, ti trabahom, ti pamilyam, ti panagasawam, ti panagabroad kan, amin, isurusuruan nga i-connect ka di plano ni Apo Diyos, ta, isut paggapuan ti blessing nga mangpaandar amin di gito yung aplam-planong. Gano sa mo ma-connect ka di jay kakabsat, awang blessing ti Apo ka detar aramidem. Uray pa'y agbalegi ka, na blessing ti Apo, ni Satanas, apay nga, i-bless na ka ni Satanas, tapnon umadayo ka ti Apo. Kat kunam to ti bagim, uray mo jak makigimgimong mayat tibiyag ko. Uray jak agbasbasat Biblia, uray jak mo't mangmangdun. Nasayat mo tibiyag ko. Wen ataparparang ayon na ka ni Satanas. Api nga parang ayon na ka ni Satanas. Tapnon mapukaw king kakakabsat, DJ conviction ti sa uti Apo. Oh. Nawatan tayo? So I hope nalawag DJ pa nang introduce ko dito lesson tayo. Ulitat, tapnon di kastagat nalawlawag pa eh. So apaman nga ni Conrad, ada plano na ti karir na. Karir ko natin amin, no karir ti trabaho. Okay? Siyempre, nothing is permanent. Di ba? So, ada plano na ti pamilya na. Ni Noah, karatagan di sumarunong anak yo? Olivia. Talaga maya ti Edna ayan. Noah, Olivia. Maka di sumarunong at Petra. Adaan na amin. Okay? Oh.
Kasla kumaking ka, ada planong ta anak mo. Amin tayo, mapagbasak kastoy. Pero again, amin kadagita nga plano, masapul nga ada pakainaigan na latta, kadijay general nga plano ti Apo, para ti tunggal may sa kadatengan nakda. So ti saludsud itang arabi, ana dayto nga general nga plano ti Apo. Nga ito'y tayo nga i-connect, uno, ada pa kayo naigan na, digiti nga plano tayo nga personal ti panagbiag. The nature of God's plan for your life. Number 1, iso deti ti adalan tayo itang arabi, the plan of God always involves the furtherance of the gospel. The plan of God always involves the furtherance of the gospel. Oh, nagbayat, di ba, kakabsat? So, kaya't nangasawan, no, agplano ka para ti karir mo, para ka digiti anak mo, para ti masakbayam, plano para iti pamilyam, anapay, ti panagbasam, i-connect mo siguradom nga DJ planom kakabsat kat addanto maitulong na iti pannakai anat furtherance ti Ilocano. Pannakaipalawa iti ministeryo iti ebanghelyo ni Apo tayo nga Jesucristo. Haang ka dapat umadayo iti dayta. Once nga imadayo ka iti dayta, isun ti rugi iti panaglamiis mo iti Apo. DJ trabahom, agbalinton nga hindrance, samantalang di trabahom, kat iso kumakat avenue, agbalinton nga hindrance kakabsat. Hangka dapat umadayo iti dayta. Laglagi po nyo. Now, what is the gospel? Malagipyo pelang no anat gospel? Oh. Day di 1 Corinthians, tapno, biblical. Oh. 1 Corinthians 15, page 1295, dito pa Bible tayo. Lukiban nyo, kakabsat, dyan New Testament, ha? Page 1295. Bariknak ti bilag ti Apo, re nakabsot ti bagi, kat I feel the strength of the Spirit of God energizing me to preach tonight. And I love it kasi the more nga gling utat, the more nga mayat, tirik na. Okay, hantay lagat mabignat. Oh, anak ko na nagtoy. Nang runa pa'y kakabsat, isurot yut pa nagkita yo. Verse 1, come on, 1295. Dapat adaamin pa'y Bible tayo, ha? Okay. Nang runa pa'y kakabsat, ipalawag ko ti ebanghelyo. Gospel ko na di English. Ngayon kas kasabak kada kayo, isumet nga inawat yo, isumet nga ayan yo as ititib care. Nga isuti na kaisalakanan yo, no ikutan yo nga na impapuswan, tingkas kasabak kada kayo, malaksid no namati kayo abareng-bareng. Time mo na, inyawat ko kada kayo, ti inawat komet. No kasanoan ni Kristo, natay, gapu kadagiti, basbasol tayo. Deta ti ebanghelyo no na imbag na damag. Anat na imbag nga damag? Number 1, ni Kristo ket gapu kadagiti hanggang na imbag nga damag di jay? Tanuhang nga natay ni Kristo gapu ti basbasol tayo, matay tayo, iti basol tayo. Madusa tayo, gapu ti basol tayo. Anak ko na pwede sumaruno? 4, ket naitanem, ken nagungar, koneksyon na deta. Iti may katlong aldaw, kas mayalubog kadagiti sursurat. So, anat ebanghelyo? Ti ebanghelyo, kat iso ti death, burial, resurrection of Jesus. Ibagatay man namin? The death, ano dayta kakabsat? Dayta kat naimbag nga damag. Ano dayta nga naimbag nga damag? Mensahe. Tikayat na nga sawen. No agplano ka iti biyag mo, at dadapat pakainaigan na iti dayta panakaipalawa dayta nga mensahe iti Apo.
Nga sika, siyak, instrumento, ti panakaipalawa, dayta nga mensahe. Maipalawa kayat nga sawan, hala nga sika, tinagpaayan na, no di kat agpaay to, kadagiti tattao, nga daddo mabay. Oh. Ano ti umuna kakabsat? Your influence. Okay? Your influence and relationships. Oh. Ti influensyam. Amom kakabsat, awan serbi ta influensyam, nuhan na ka maus-usar, iti apo, nga maipalawa, iti ebanghelyo na, iti dayta nga influence mo. Do not ever be proud of your influence, especially no dimot la maus-usar, panakaipalawa, iti ebanghelyo kakabsat, wag kang magyayabang. Because that is nothing before God. Nothing before God. May panakil na katilubong, pero hana ka may panakil iti apo. Okay? So your influence and relationship. In the case of the Apostle Paul, kitante di 1 Corinthians chapter 9. Okay? 1 Corinthians chapter 9, verses 20 to 23. Kita nyo kakabsat ni Apostle Paul, di pa nang ipausar na ti influensya na, tapno lumawa ti ebanghelyo iti apo. Anak ko na, iti kasta, kadagiti Hudyo, nagbalinak a Hudyo. Anak kahit nga sa deta kakabsat. Relationship. Kalati arig na kadagiti mangalap, nakipagkalapak kadakwada. Nagbiagak nga kas mangalap. Kadagiti agtaltalon, pinadaskot nagbiag nga kasagtaltalon. Gapo ka DJ masapulan at panagtalon? Gapo ka DJ masapulan at panagkalap? Saan? No di kat tapnon ma-reach na, digiti agkalkalap. Tapno ma-reach na, digiti agtaltalon. That is relationship and influence. Naawatan nyo, hanyo liplipatan kakabsat. Okay? Kuna na kadagiti adda ti babaen ti linteg, nagbalinak akasla adda ti babaen ti linteg. Tapno mairagpat ko dagiti adda ti babaen. Amoy di word nga mairagpat. Tapno babaen, day ti pan nakirelate ko kadakwada, relasyon ko kadakwada, mayasidag ko isoda iti apo. Day ta kakabsat ti plano ti apo ken kanyak. Makonsensya ka kuma, no hamuar aramiden dayta. Ti kaadot tao nga na-impluensyaam, kat di mo man lang na-ishare kadakwada ti ebanghelyo ti Apo. Uray deta lang mangtad kat gospel tracts. Ada ngamin, di rason tayo kat pastor, it does not fit the occasion ko na ada ngamin. Hanggamin nga maipasok, iti okasyon pastor Hindi kung hindi maipasok sa okasyon, gumawa ka ng paraan. Paglabas, magbigay ka na lang ng gospel tracts. Pero awang karbengam nga mangibain ti ebanghelyo iti Apo. Nga isakripisyom di ebanghelyo ti Apo, gapu tamabain ka, gapulaan ti relasyon mo iti tao. No. Kuna ni Apostol Pablo de Roma, I am not ashamed of the gospel of Christ. Haan ko nga ibain ti ebanghelyo ni Kristo. Ana a klase ka a Kristiyano, nga imawat ti ebanghelyo, no ibain mo ti ebanghelyo ni Kristo. Anak ko na pa dito Verse 21, kadagiti awan linteg da, akas awan linteg, kasla akla awan linteg na ti Diyos, ngem addaak ti babaen ti linteg ni Kristo, digiti hentil ti ibagbagana deto non-Jewish. Tapno mairagpat ko dagiti awan linteg na. Mairagpat maya sidig ko idati Apo. It's about mindset. Naka-mindset. 22. Kadagiti nakapoy. Uno, dagiti agsaksakit. Nagbalinak akas nakapoy. Dagiti nanumu ti kayat ng asawon deta.
Napanak kadagiti nanumukan na kapoy. I built my relationship with them. So, he was very intentional. Tapno mairang, anak ko na jay, nagtapno mairagpat ko dagiti nakapoy. Nagbalinak nga isu amin kadagiti isu amin nga tao, tapno kadagiti isu amin pamayan, maisalakan ko dagiti dadduma. Hanga isut mangisalakan, ngamti kayat ng asawan, maiburay ko ti mensahe ti pan nakaisalakan kadakwada. Hala ko makakabsat nga dijay, no business, dijay laeng profit mo't pinanunot mo. No diket panunutom, di pan nakaisalakan, dagiti tao, nga makarel-relasyon mo kakabsat. So when you plan about your career, when you plan about your relationships and influence, iraman mo kakabsat, dahito ibanghelyo iti abo. Listen, amo yun no aramidon tayo deta ita, nagadut prospect tayo ko mga follow-upon. May sa kada tayo kakabsat, at the influence na eh. Ang dami sana nating prospect na follow-up or disciple. You see that? O, may ikadwa. Your position or place of work or your career. Amen? Your place of work, deta pagubraam. Halang at ipampanunutom dita kakabsat, no kasano nga magustuhan na ka ni boss mo. Of course, parte na deta, nga aramidem, kasi Kristiyano ka. Isu nga ijay trabaho, as a Christian, ang aramidem. Sikat kagagutan. Ang ka dapat malate. At the disciplinam kan ethics mo a Kristiyano. Amen? Why? Because you are winning the heart of your superior. Not only for your works' sake, but for the gospel's sake. Sino kada kayo kakabsat ti mangikariti apo itang ako ng apo? Deto'y workplace ko, kan career life ko, deto'y trabaho, pagbalinag apo, nga extension, iti ministry ti HBBC. Tayong natin imanan. Oh, praise the Lord. So, akitan nyo, J. Bintar, DJ Labay Restaurant. Restaurant isuna. Panganan. Ngam itaan nakakabsat. Hala nga panganan. Paggimungan pa yan. Apay, because digito'y kakabsat tayo nga mga operate iti dayta nga restaurant kakabsat, willing da because they know this principle. Amen. Oh. Amen? Amen? Ni Engineer Blandino Asidera, kat manutaw mo nga engineer dito? 28. Tira. Dapat kat agpensyon kan. Tita Mel, mano iti kakadwayo nga gumubra with the many projects you are handling now? 50 nga gumubra. Oh. Especially kadigiti naglabas, mano nga project, agigidan iti, tanloopat, workplace, na-challenge tirik na nati may isang message. Kat nag-request kanyak, Pastor, can I request Sir Rohel, Edward, Kevin, kadwandak tulungan dak nga mang Bible study kadigito'y pagubraan? Gospel, amo yung kakabsat, uri ibagbagak detoy. No talaga nga, deta panunot mo kat na convicted kakabsat, wala kang gagawin eh. Pero no kasla ka kini-engineer, nga ti apo tinang tignay kang ka, kat nakonsensya ka, blines na katrabaho, answer prayer yan, laglagi pa. Adot nang ikarkararag deta. No awan man, ti pamilyam siga, inted ti apo, kat numakonbik ka itatagat ko ng apo, I surrender and dedicate this job for your glory. Kat dedi ti challenge ko king ka, hang ko mga glabas iti 2022, December, October ita,
November, December, nga awan inaramid mo para ti Ebanghelyo ti Apo, dita pagubraam, dita opisinam, uno dita trabaho. Because I'm telling you, siya kakabsat a pastor, talaga nga, ijiriknak, nang runagat na bayag kay nga membersan, ada pa nagsurun nabayag ka nga membro na pwede mo amutog ubram. Ngam nang runa pa iti Apo kakabsat. Oh, praise God, dagiti teachers tayo, di ba nag-acknowledge tayo last time? Kat awan iti lumabas nga klase kadakwada, number of students, nga handa ma-share ti Ebanghelyo. To God be the glory. Pero don't let this year pass, nga muna aramid deta kakabsat. May katlo, your house, your place or your house, tabalayo. Plinanong deta, ikanakam ti balay apo, ikanakam ti pagdaudan, pagyanan, pinapintas mo, ado nga plano, naikam ti ado nga mula, ayat itame. Ado nga plano kakabsat deta, kat yan na nga rod iti dayta nga plano, ti pakainaigan mo ti Ebanghelyo iti Apo. To name a few, to God be the glory for this. Digiti i-mention ko nga nagan, han nga isuda ti maiglorya, ti Apo laeng. Ngam kayat ko lang nga ipakita kada kayo kakabsat, deti mensahe, nga ibagbagak kada kayo. Let your houses be used. Dapat data nga balay kakabsat, maaramat for the furtherance of the gospel. Manong nga tataw ti umay dita balayo? Aglalalo no awisan ti anak mo, dagiti friends da. Why not nga kunam? Anak ko, awisam dagita gagayim mo diti balay, ta sharean ta ida. You know, that's a good idea because no inawis dagita friends mo ti gagayim da iti balay, you get to know them. Mapulsuam ida. Makilatisam ti kinasasensya sinuda. At the same time, maawis mo isuda ti kapilya. Ayan nakakabsat, nga dakas na unahan na imbag nga pasamang ita, nakalipatan ti ado nga Kristiyano. After nga naramanan tayo ti blessing ti Apo, tinalikodan tayo mutan, ti responsibilidad tayo iti Ebanghelyo iti Apo. I am here to remind you of this important responsibility. At nakadiyan ta Bible data, kitan tayo di Romas 16, sakbay nga i-mention ko digito several examples tayo ti HBBC, and to God be the glory. Roma 16. Baka malipatak ton, malagip ko lang, idiagbay Bible study kami. Yan da Kuya Rodel. I hope nga may restore tayo di jay. If you are watching tonight, Kuya Rodel, Ate Josie, sapay kumata, maisubli tayo ti Bible study dita balayo, dita kurukur. Dapat amin na balay ti member Bible study house Ang mga kakabsat. Roma 16. Anak ko na ng 3, page 1279. Lutan tayo. Okay? Kunan ng 3, verse 3. Kablaawan nyo ni Priscilla ken ni Aquila, agasawa di gito, hangag pada babae. Priscilla babae, Aquila lalaki. Kunana, dagiti katulungak ken Kristo. Okay? Verse 4, isudaan ang ipeggad kadagiti tenged da, gapo ito'y biyag ko. Ket saan laing nga siya, ti agyaman kadakwa, dano di kat iso amin pa'y, dagiti iglesias kadagiti hentil. Ken kablaawan nyo pa iti iglesia nga adda iti kita nyo? Idi kakabsat, awan kastoy nga dakkel nga kapilya. Templo ti adda idi. Ngam dito templo, relihiyon. Haan nga church ti mang take over. Relihiyon ti Hudyo, Pariseyo. At nakakabsat, digiti churches, gaputa awan pagkapiliaan da, ti usual nga paggigimungan da idi,
Ana? Makin balay. Members. Iso nga ko na nag-greet the church in their house. Kita nyo mausar di kiti balay da kakabsat kapag titipunan. So, the same way is happening in HBBC right now. Umuna, ije balay da brother Enan. Nakapimpinta sa balay. Mediterranean design. Amuit Mediterranean design. Nakapimpinta sa balay. Two-story. Naglawa. Awan dapay iti apo iti HBBC idi adda deta balay kadakwada. Napatakdir deta. Di kwan adda dati apon nayasir dati HBBC ket ita kakabsat nabalbaliwan da ngagdaed iti deta nga balay binigbig da nga isuda ket ana kataleklaan impaiwan lang ti apo. Agay aywan laeng. Ket idi kasapulan tayo ti outreach dita sa Nicolas, at dati balay da nga na-open. Di karatula, Hosanna Bible Baptist Church Outreach, sa Nicolas Outreach. To God be the glory. Di kad nausar di balay da kakabsat. Dingras. Idi mapante ag-outreach sa J. Dingras kakabsat. Praise the Lord. Kasangpot pa lang hamping nga nabay kasi mangpot ni Brother Ray. Gapot Korea, da plano na no, apay nga pinagawid ti apo ni Brother Ray. Brad. Oh, kat ada plano no apay nga hanag sublit Korean. Praise the Lord. Di mapantay J. Dingras kakabsat. DJ balay da family house da kakabsat i J. Dingras. Linukatan na kat isut paggimgimungan tayo ti Sunday morning. Oh. Ha? Kat HBBC Dingras Outreach 2. Amen? Oh. Workplace, ang ko na-mention idatay, ngam deti ayan da Jonel. Praise the Lord. Iso ti HBBC Dingras 1 outreach tayo. Several times we had conducted our Bible study. Okay? Sarat. Nagsaya atin kakabsat. Ni Ma'am Linda, I hope she is watching tonight. Oo. Ni Ma'am Linda, dita Sarat, we are using their house for our Sunday services. Oh. Ni Ma'am Evelyn Biliena, isut imuna nga outreach ta itang atawon, January kakabsat. Di apari. Idi nakadanong kami sa Jai, kuna na pastor, usarantay dito, balay mi, yan na dito, dinakita ni Pastor Jun J. Anat pangawag mo? Ha, DJ, pagitambakan. Bodega kakabsat. Naklik di panunod ni Pastor Jun kuna na, daytoy ti aramidan tayon ma'am. Nakapolo kampelang kat kuna na kada kami, kada Pastor Dennis, agubra tayon. Kada Alpier, nagubra kami. Pinagbalimi nga pagdimungan kakabsat. Dito bodega, damang Evelyn, ijay apari. Damang Elmer Galamay, dita Lasam. Their house is now a place of worship. Dita Karwan. O, ni Tatay Sani ko na idi, Pastor, di kay kayat nga usaran di balay mi. Extensyonan, linungan, pagimungan. So, napantay linungan. Kat ita, nanayunan, kakabsat. Tanong napig sa tudo. Gaputa, awang bobedana di paggimgimungan tayo, ipamuman. Praise the Lord. Inopen the brother Wendell. Deti balayda. Kita nyo kakabsat. Nagragsak nga ti balay mo, adadabis bisitam. Ngam naragragsak nga ti balay mo, maus-usar para ti ibanghelyo iti apo. Oh. Di kay maragsakan kakabsat, di kay kayat nga mausar, di kita balbalayo. Agrak-rakayalatan nga, di mo't mo usar nga para ti Apo. It's time nga ko na, Apo. Mausar ko mamot deti balay mi Apo. Oh, amen? Alakat duhan man kakabsat, well, in bring out ko lang kakabsat because perhaps, adu kada tayo iti agbalinto nga
outreach iti pagtaengan na. And just in case, you must be willing to open your house for the gospel of Jesus Christ. Oh, Tarlac, kakabsat, ijayan da Jeric. Oh, praise the Lord. Lastly, kakabsat, your circumstances. Uray dagiti pasamak ti panagbiag. Plano lata ti apo deta. Apo, apay mo't kastoy na pasamak. Apay na ospitalak. Sino kada kayo tinaminsan nagsaludsod di kasta? O, DJ Pay, gayam na eh. Australia! Okay, alay pakita mo. Amo yun, apay kakabsat. Tapno, marik nayo ti ayat, di gito yung professionals. So nga, datayo nga professionals, dakay nga professionals dito, wake up. I hope nga hanggang mo't aglamiis dito Australia, dito pa nang i-magnify ko, Satan will attack you, but please be strong in the Lord. Ibagbagak dito, kasi no daduma, no sino di kita iyan announce kung tikot madamdam, backslide. Kapsat, ipanakil mo, i-magnify mo ito, nungwang kat ag-backslide. So, sapit hanggang backslide. Amo yun, apay nga di kita brethren ti Australia, kasi di gito, ada paggigyanan da nga balbalay ini. Okay? Kasla, amo yun, di dormitories ko matasan ni inta batak, tasi dagta eskwela. Di may sa abalay, mano akwarto kas jay da. Di may sa abalay, upaan dat may sa akwarto kas jay. Di ko ang gagabsat, nagtutulag da, nga mangupati may sa abalay, which is a big challenge. Oo. Kasi, di jehul nga balay, no, mo okuparan amin ang kwarto, kapilitan nga paguguduan na lang ta amin. Isu dayta kakabsat. Kat kuna day pastor, narigat kami ti makikabkabalay, sa ito ang gagader nga kastoy, hantay bagi ti space ti Merkules ken ti Domingo. So because of their great heart for the ministry, sila ang nag-take initiative. Yan ang sinasabi ko. Amum no talaga convicted ka dito ibagbagak kakabsat, you will take initiative. Anat serbi talaing mga discarded panagbiag, no di mo usaran para ti Ebanghelyo. Kayam dumiskartet ti business, naling ka dumiskartet ti talon, dumiskartet pagkakwartaan, bakit hindi mo gamitin yung galing mo para sa gospel? I challenge you. I challenge you. Oh, so nagka-initiative sila. So ako na alay pakita mo lang Pastor, ipag-pray because idikwan ko na main inaw. Ang move kami ton, ijay mission house. Kita niyo kakabsat? Kilinamardan nga daytoy nga balay nga pagmubanda, mission house ti HBBC. Malagip yung pelang? Nakita Australia? Ipalagip ko kada kayo, tapno di kasta, deta nga balay, de ikararag deta, dedicated deta para ti Apo. Thumbs up. Oh, amen. So itata, datta da Michael kiniglaysa, ni Dexter kinigretchen, ken tata, tangag yan ni Jonathan. Yeah? Okay. So, di ta kay lata. Aging nga di na kay alanti Apo. No, aging nga awanti, dakdakil to nga paggimungan tayo. Iso kakita nyo at the HBBC. Kat no makikabkab balay, dalang ko makakabsat, awang kasta nga maaramin. So they sacrifice. They step out of their comfort zone. Digito mako na nga, nagplano da, saan lang nga para ti bagbagida, nagplano da para ti trabaho iti Apo. Sika, anamot ti planom para ti trabaho ti Apo. Deta mo ti saludsud ko kada kayo. Anamot ti planom para ti trabaho iti Apo. Planom para natabagbagim, agpabaknang ka, adagogol mo, nakalalaing ka, anamot ti planom para ti trabaho ti Apo. I hope you are convicted tonight. Dito yung kakabsat, ibagak kada kayo, adipon ng iti Apo. Te kunakon, kunami ka ni Pastor John, if you do not like what we are saying, may cut kada kami. Pero ibagbag kami, kasi concern mi kada kayo kakabsat. Kaya't mi nga ti biyagyo, at dati sentro ti pagayatan ti Apo. Kaya't mi nga bendisyonan na kay ti Apo. Pagprosperan na kay ti Apo. Kaya't mi nga babaan ti sa ti Apo, maipanakil da kayo kakabsat. Nga kunami digitoy, digiti balaygi da karamraman ti ministry.
Dagiti pa nagrangay da, sumursurot mo ti ministry. Dagiti pa nagangat ti pa nagbiag da, sumursurot hanga dagiti rimang ay da nga nag-backslide. Dagitoy inanipod iti simayat biag da awan that church sad. Dagitoy idi napintas trabaho dan, idi nagagraduar dan, handa malagipon ti trabaho ti Apo. Kakabsat, hana na imbag da ita. Hello? Oh. So itatag kakabsat na i-dedicate di jay. Pakita di Australia. Na i-dedicate. You see? So nga, agpatpatuloy kayo kakabsat. Adda plano amin iti Apo kada kayo. By the grace of God, manayunan kay tumanditan. O sino man iti agayangay nga mapan Australia ta. Oh. But hopefully, numan kas pagarigan, dumteng ti time nga i-move na kay ti Apo within Australia man lang because we need to saturate Australia with HBBC. Sydney, Melbourne, Victoria, hanapin, di kita probinsya ta. Ha? Kanda duma pa yung lugar. But, you must strengthen your place. So, ngagkararag kayo nga naimbang. Oh, at times, deti pagigyan ng Daaldrits. Praise the Lord. Ada Daaldrits, di da? Maus usarpay kakabsat nga paggimungan. Hello? Dayta kakabsat ti biyag. Ti may sang anak ti Apo. Agplano kamot langanan, hala para tabagbagim. Oh, agbalingkan tula nga proud ti sarilim. Ngam no nagplano ka para ti trabaho ti Apo, maipanakkel mo ti parabor ti Apo king ka. Ngam no tala plano, awan pa kay naigan ti trabaho ti Apo, balingkan to a proud ta sarilim. Amen? Oh, I pray nga daytoy nga banag ket nagsink in kadagiti puspuso kan pampanunod tayo. After all, no nag-fail tayo kakabsat kadayti nga banag, sungbatan tayo ti Apo, no nag-fail tayo kadayti nga banag, ado nga kararwa, iti mapan di impyerno. No nag-fail tayo kadayti nga banag, hantay ito agbalin na blessing ti church. No nag-fail tayo kadayti nga banag, hantong agbaling nga nasayat ti spiritual life mo. Agbaling kan tumalang nga stagnant nga miyembron. Makuna lang nga imay nakigimong. No ag-fail tayo kadayti nga banag, na irot ti ima ti Apo nga mangbendisyon kada tayo. So I pray and I hope that each and every one of us, no agplano tayo motlanganan, agplano tayo nga iraman tayo, iti panakaipalawa, iti mensahe ti Ebanghelyo, iti Apo. All of God's people say, Amen. To God be the glory. Thank you for your prayers. Ure, agtrang-trangkaso tayo, kasi ti Apo. Kat naipukaw tayo, nga na-emphasize, daytoy nga mensahe iti Biblia. To God be the glory. Lord God, thank you for giving me the strength tonight. Ket kwam ti gloria ken dayaw, bendisyonam Apo, dagiti amin nga kakabsat, how I wish nga amin kumaket nagdingeg, ngem Apo no sinuman ti adda nga nakadingeg itata Apo Dios. Ti prayer ko, konbiktaram dagiti puso mi. Ti saludsod kadakwada ita, ana ti plano da para ti ministry. Ana ti plano da para ti panakaipalawa ti Ebanghelyo ni Kristo. Madaydayaw ka Apo kadagyaman kami, taadan dagiti kakabsat, nga isun iti ehemplo, nga may illustrate, digito'y Apo nga may kaskasaba ita. Trabaho, pagubraan, agyaman kami Apo Diyos kanda. Madaydayaw ka Apo. In Jesus' name, Amen. Makamalipatan. Ha? Amoy iti may isang karagsakan. Do, gapu ka dayta trabahom, uno gapu ka dayta balayo, adabungam iti ministry. Amen. Naadanaya si dagmo ti Apo. Awang kwenta ti Apo, awang kwenta ti imatang ti Apo, deta position mo ta trabaho, no awan bungam kakabsat. Yes. Amen. Failure ka no awan bungam. Dapat ada bungam kakabsat. Ada fruit mo. Teacher ka, opisina ti ayan mo, manager ka, empleyado ka, engineer, dapat ada bungam. Estudyante ka, na kayong Baptist Youth Council, dapat adabu ngayon. Oh. Kat ni Conrad nito, God be the glory.
Adabungan ng kakabsat di trabaho na, ni Brother Alex. Kat pamilya, dahito yung kakabsat. Ni Brother Conrad, silent lang, hanunay nga tima nagsarsarita. Pero praise the Lord, kita ang kakabsat, adabungan na. Sika adabungan mo, bungang araw, adabungan mo, damagaman ita kaabay mo, adabungan mo, kinakman yan ta Zoom. Magkakabsat, sa balit ragsak ta pusom no gapu ta trabahom, gapu ka deta balay mo, gapu ka deta panakirelasyon mo ti tao, gapu ka deta connection mo, network. Among ti business agad network, adabungam. Sapay ko mata, deta ti agbalin nga value ta panunot mo kakabsat. Halaan nga deta business mo ta trabahom ti ipangpangas mo. Wano kasla dakkel yan ta panunot mo. No diket data bunga kakabsat. Data ti sapulan ti ako. We have been ordained to go and bear fruit. Idi kalman, idi na minsan, sarsarita kam kini Jeric. Adata ni Jeric, pelan? Jeric Martinez? Okay. Kuna na kanyak, pastor, kuna na. Apay nga ta, kuna na. Pitas deti intro na kanyak ti Jeric ka. Jeric, kuna na. Damagik lang kuma, pastor, kunana. Dagiti pasamak ti panagbiag. Apay nga nga sipot, adda kami tarlak, adumet saksakite kong kunana. Halos inaldaw nga dasakit ko. Kasla permi nga pespesen nak iti apo. Kat awan mo ubraak, tabambantayak ni father ko. Dala time ko nga mapanagibunong trucks, ag solwining, ag sarak prospect. Magpwede yung kabsat aya. Di kiti kumalang at tao ti permia, pabak na ng ti apo. Oo. Nagmayat nga ikararag na parang ayon ti apo di kakastoy. So tinawagak, kasi kunak serious di concern di kabsat tinawagak. At kinumustak, inassess ko the situation na, not so much with the saksakit, but with his condition. At kunak, well, anak, ti option mo dita, atahan na makatrabaho, tabambantayan na kami ni father na. So, to cut the story short, kunak kingkwa na, I advised him to have a food business nga dete, mabalin nga mapanipasya-pasyar. Then it came to mind, ni manang na agub-ubra iti may sang cityware. Cityware, di kiti paggatangan ti tools siguro. Ket ada 80 to 100 nga empleyado. So kunami, why not nga isot mapamulok kulakwan? Di ba? Sikat ti agbalin nga paggapon ti merienda. Yes. So, to cut the story short, idi Lunes na pandagin na sarita ijay, kat inikanda kakabsat iti authorization. Yes. Nga mapanaglako kakabsat. O, di ba? Kat di ka, isong ikararag yun ito Kasi dakkel ti puso na para ti ministry. Basta no, da makita yung Kristiyano nga dakkel ti puso na para ti ministry kakabsat, ikararag tayo. Pastor, kasanor, di kiti awang puso na, di kiti backslider, papanaw, ikararag tayo lahat nga madan damon ti puso para ti ministry. So, idi kalman, rinugyan nat na panang. Gat naglutot pansit, naibos sa aming alago na. Nagkurang pa'y kakabsat, dilinuto na. Oh, di kita tinapitas nga pabuludan ti kapital. Kakabsat. Amen? Okay? So, nga itat tago na, bigat malam ka nga mapanaglako jayan. Katat tago na, daganuking kwa na. Aglago ka kumat ko, brother. Yosi, ko na, haan, kasi kwa ko na. Inlawlawag na I'm a Christian, I'm a member. So isot gundaway nan nga nagibunong ti tracks. Who knows ka kabsat? No deti pa na panaglaklako ijay, de testimonyo na addan to masolwin na. Addan to mayasideg na ti apo. Katagbaling nga instrument, nga deti pa naglaklako na. Kat isot ti pa nakasapul na, pag ijay nanto nga masapulan, digiti karkararwa di Tarlac. Kat mabukil ton ti HBBC Tarlac Outreach. Saan nagsimula? Sa negosyo ng pansit. Oh, di ba? Nagsimula sa pansit. Isong kunanat kunata ito kadigiti kakabsat di Tarlac. Ang puhunan ay pananampalataya at pansit. Oh. Kaya nagkaroon ang HBBC Tarlac. Dapat kastat kaalibtak tayo. The ministry is like a business. When it business because of the opportunities. Opportunities to share the gospel. Amen?